kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak mi lɛ nɔŋ ruacni. Te kɔn kɛ lär ti bi kɔn kɛ liŋ. Kä kɛn lär ti ti kɛ ti go̱o̱r liŋ. Ɛnɔ, kɛ nhiam, ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Ɛn walɛ, ɛ cäŋ kä 4 kä pay 9, ruɔ̱n 2025. Banɛ ruac kɛ ta̱a̱ canɛ ŋa̱c mɛn duɔ̱ɔ̱p dan woc kɛ Maiwut Commissioner, kɛ ci kɔn diaal te ŋäcɛ ni Maiwut Commissioner jɛn ca jɛ joc rɛy kuäär kädɛ mi dan te thi̱n, ca jɛ kap piny, wut in cual kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛy. Kɔaŋ Cuɔr Alɛy jɛn ɛ governor kiɛ kuäär di̱t ni jɛn kä Greater Upper Nile. Ban tin kɔn in ca lat, tin woc kɛ Honorable Commissioner Lɛr Jɔth Thuan, ɛ la kuäär Maiwut County. Duɔ̱ɔ̱p dan woc kɛ jɛ kɛnɛ tin kɔn tin bi ben kɛ kɔrɛ. Kɛ nhiam canɛ ŋa̱c ni wä nɛnɛ, kumɛ Kiir Mayardit ɛ kumɛ bec bec. Cäŋ ji̱ randɛ bä mi dɔ̱ŋ lɛt gɔy. Ɛnɔ, kä cɛ tekɛ mi tɔt mi ca wä nɛn, cäŋ ca gɔy ni ji̱ randɛ ɛnɔ, la jɔc ɛn ɣöö la kɛ ni a relief kiɛ ba ji̱ woc. So right now, mi liŋ kɔnɛ, ala breaking news, a woc Lɛr Juak, ɛnɔ, mɛ la commissioner duŋ Maiwut County. Canɛ jɛ ŋa̱c kɛ kɔr gua̱th mi bɛr ni kɛ gua̱th idan mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk rɛy wi̱c kä Nasir, ci kɔn te lat kɛ Lɛr Juak ci kɔn kɛ nɛn. Lɛr Juak mɛdɛ ɛnɔ kɛnɛ Kiir Mayardit ni kɛ gua̱th idan. Ni mëë ca jɛ kuanyɛ ni, mëë ca kuäär in nhiam cɛ jɛ woc kä Maiwut County, cu jɛn cua commissioner, you know. Ɛn duɔ̱ɔ̱p idan ca jɛ kuany kɛ la commissioner kɛ jɛ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit, mi tëëkɛ mi latkɛ kumɛ Kiir Mayardit derɛ participate thi̱n. Ce̱tkɛ ɣöö dee ni tin kɔn tin tekä Maiwut dɔ̱ŋ dee kɛ jakä ɣöö bikɛ wä ko̱r kiɛ dee kɛn kumɛ SSPDF dee kɛn support. Nɔmɔnɛ mi ŋäc kɔn diaalɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan yuɔ̱ɔ̱th kɛ Nuääri kɛ jɛ. Alo bi Nuäär ba jɛ moc kɛ yio̱w, bɛ naath bɛ kɔn ɛ guäth tin kɔn tekɛ thi̱n. Ci kɔn nɛn la Lɛr Juak ni kɛ nhiam kɛ gua̱a̱th idan cɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ bɛ community ni Nuääri tin tekä Maiwut bɛ kɛ nöŋ together. Ci kɔn nɛn ɣöö ci mal cɛ ben cɛ kɛ mat kumɛ SPLA-IO, ɛmɛn kumɛ mɛn ruac kɛ Kiir Mayardit. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ni wal kɛ gua̱a̱th idan, ci naath gua̱c, ci Nuääri kɛ rɔ̱diɛn cikɛ gua̱c. Ɛnɔ, gua̱c idan ci gua̱c kɛ kɛ ci naath cikɛ thil mal kamnikiɛn. Ci kɔn diaal ɛ nɛn mëë ci tuɔɔk kam SSPDF kɛnɛ dini SPLA-IO. But kɛ ko̱r mëë ca Lɛr Jɔth Thuan mëë ca jɛ ben kuany la kuäär, cu go̱r ɛn ɣöö ɛn kä rik diaal ti kɔn te ci tuɔɔk ba kɛ dhil pa̱r wec, bi naath riɛn mat kɛɛl. Cu Lɛr Juak cu community in da̱ŋ rɛw, cu kɛ mat gua̱th kɛɛl, cu lɔc nɛɛni diaal cu tɛth. Nɛy tëë kɔn tëë ca riɛn näk bä cu kɛ lɛl nöŋ gua̱a̱th kɛɛl, kä cu kɛ riɛn mat kä Maiwut. Ci kɔn mi ci nɔmɔ canɛ jɛ nɛn. La thing cikɛ rɔ̱diɛn ben turn in a different direction. Gua̱th idan ëë ca ma ca jɛ yɔt rɛy wec kä Nasir. Mëë ca ma yɔt rɛy wec kä Nasir, ɛnɔnɔ, ci kɔn ŋa̱c ɛn ëë ca Kɔaŋ Cuɔr Alɛy ca jɛ kuany ala governor. So, ɛn puɔ̱ny kɛ governor, ala nɛy ti kɔn tin te kä county ni diaal, tekɛ piny Gordon, tekɛ piny Kɔaŋ Cuɔr Alɛy. So, ɛn Gordon Kɔaŋ Cuɔr Alɛy, ɛn mi cɛ lar, mi ciɛ lo̱k, ɛnɔ, ɛn ɣöö dee riɛ lat, ba ɛn mi tekɛ force kiɛ tekɛ power, mi derɛ ji̱ remove kɛ jɛ, wi̱i̱ kɔam dan ti thi̱n. Ɛnɔ. Lɛr Juak kɛ gua̱th idan mëë ca Nasir ca jɛ däk, and then cɛ participate kɛ ɣöö cuŋɛ kɛɛl kɛ kum Kiir Mayardit. Di kɔn kulɛ lar ɣöö ɛŋu mi ci ben jiɛk kɛ kɔrɛ? What went wrong? Mi dee Lɛr Juak dee jɛ bi woc ɛn tämɛ. Ɛŋu woc kɛ Lɛr Juak ɔ? Kɛ ruac mi cä jɛ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö Lɛr Juak jɛn tëëkɛ party dɔ̱diɛn kiɛ buɔ̱n dɔ̱diɛn. Buɔ̱n ɛmɔ cɛ te kɛɛl kɛ kum Kiir Mayardit. Buɔ̱n ɛmɔni ɛ buɔ̱n Nuääri, mi nyuɔ̱th jɛn ɣöö bikɛ Nuääri tëk Nuääri bi kɛn ɛ gaŋ. Ɛ lo̱o̱ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl la Nuääri. Ɛ wa jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn woc kɛ jɛ. Ɛ mi ci wä online deri ŋuan deri kɛ ji̱k ti ca lat kɛ kui̱ Lɛr Juak. Message ni ci kɛn kɛ lat. Ɛnɔ kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Wa that is the reason why ca jɛ suspended. Ɛ gɔ wut ɛ cal kɛ mɛ, Kɔaŋ Cuɔr Alɛy. In another information mi cä ji̱k bä, Lɛr Jɔth Thuan Wuɔcɛ jɛ dan woc kɛ jɛ, wa ca jɛ woc kɛ kui̱ message ni ti kɔn. But wa lɛr juak i̱ wa jɛn cɛ fail kä ɣöö bɛ SSPDF bɛ kɛ luäk gua̱a̱th ko̱rɛ dan i̱ ci tuɔɔk kä Luŋ Cuk. Ko̱rɛ ci tuɔɔk kä Luŋ Cuk, kam SPLA-IO kɛnɛ SSPDF go̱r kɛ jɛn ɣöö dee ni tin kɔn tin te kä Maiwut kiɛ ni tin la gaat Nuääri dee kɛ wä, a dee kɛn kumɛ Kiir Mayardit dee kɛn wä back up. A jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ guic kɛ jɛn ɣöö wuɔc kɛ jɛ kɛ jɛ. Ko ca jɛ kam order ɛn ɣöö ji̱n wä thɔ̱ŋ mi wä luäk ni tin kɔn tin la kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö jäŋ ni na reinforcement, but wa kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛn a jɛ lat so kɛ kui̱c ɛmɔ ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ lɛr juak kɛ jɛn ɛ ram mi ci thiay. So ci suspension dɛ cɛ cu ben kɛ kui̱c ɛmɔni. So nɛmɛ another allegation mi mɔ kan confirm bä ɛn ɣöö mi ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ko̱r cɛ tuɔɔk kä Luŋ Cuk, you know, ci ko̱r mɔ cɛ na cɛ kɛ näk. But kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ca bi lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ lɛr juak ɛn ɣöö ca jɛ woc ala commissioner. Nyuɔth jɛ ɛn ɣöö within SPLA mi ruac kɛ Kiir Mayardit tëëkɛ ŋuani ti rual. Gɔny na ro̱diɛn la lo̱k ni mistake mi tɔt mi ci lat, and then ba jɛ go̱r nɔ ji̱n ba ji̱ dɔp kä ba ji̱ woc. So ci lɛr juak ɛnɔnɔ ca yu suspend kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ leak information kiɛ tɛm ca tany raar ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ buɔ̱n dɔ̱diɛn mi cɔal kɛ naath kiɛ mi cɔal kɛ di mi tekɛ ciö dɔ̱diɛn wa buɔ̱n ɛmɔ mɛtdɛ kɛɛl kɛ lɛr jɔ̱ thuan kiɛ ci lɛr juak kiɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn ŋu bi lɛl, ci kɛn bi mat kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit. According to information that I have here, information ɛmɛ nyuuth jɛ guan ɣöö nɛ ca gɔr ni ɣöö ci lɛr juak cɛ lat ni ɣöö ram mi mɔ, mi mɔ bɛ rɔɔdɛ woc kä buɔ̱n ja̱a̱ni, kä kumɛ ja̱a̱ni, ɛnɔ kɛ information kɔn cɛ gɔr gua̱a̱th ɛmɛ diɛw jɛ canɛ conversation canɛ jɛ nɛn. Mi dɔ̱ŋ cu kä social media deri nɛn conversation ɛmɔ. Of course, tëë nɛy ti ciɛ gak ɛ jɛn ni kɛn nɛmɛ ciɛ jɛn gɔr ɛmɔ, but mi ciɛ jɛn gɔr ɛmɔ, ɛŋu mi kua jɛ suspend kɛ jɛ? Ɛ duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn mi wäc kɛ jɛ kɛ jɛ mɔ kɛ ram mi ci community cɛ lɛ di kɛ rɛy wi̱c kä Maiwut. Cɛ Nuääri cɛ kɛ nhɔk ɛn ɣöö dee kɛ ti kɛɛl. Duundɛ in the end of the day ca bi guic ɛn ɣöö jɛn ɛ ram mi mɔ ci thiay. So kɛn two thing ti la̱t kɛ ro̱diɛn wa kɛ ti ŋuan. Ɛ nyɔk kä ruacɛ dan conversation i̱ ca lat ɛ wa jɛn i̱ cɛ naath cɛ kɛ da̱a̱k. Dɛɛk kɛ dan dɛɛk kɛ na kɛ jɛ lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ruacɛ cɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɔ ɛ wa cɛ wut i̱ cɔal kɛ mi Kɔaŋ Cuɔr a lɛ i̱ cɛ jɛ la riɛt ala kuäär dan ɛn kɛp Upper Nile. You know, wa jɛn mi woc jɛ ŋa woc jɛ lɛr juak kɛ jɛ mɔ. So dee kɔn ku lar ɔ bee wɛn ɛn diɛn kɛ ŋa̱n wur kɔr lɛr jɔ̱ thuan ko dee jɛ woc kä jɛn ram mi nhɔk gɔ dee mal der te rɛy wi̱c kä Maiwut ɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn dee jɛ woc kɛ jɛ mɔ. So mɔ woc kɛ jɛ jɛn ci kɔn liŋ ɔni woc kɛ jɛ ko jɛn tëëkɛ party dɔ̱diɛn kiɛ buɔ̱n diɛn mi jɛ wä thi̱n. Ala kumɛ ja̱a̱ni kuthɛ Nuääri kä ro̱diɛn ɛ wa cɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ tekɛ ni tin kɔn tin kuɔth kɛ Nuääri. That was the reason ɛn ca lat ɛnɔ. Ban jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö woc lɛr jɔ̱ thuan ɛ riɛk kä kumɛ mɛn ruac kɛ Kiir Mayardit. Ko jɛn cɛ community cɛ jɛ build, cɛ community cɛ jɛ no̱o̱ŋ nhial cɛ jɛ mat. Ɛ ram ba no̱o̱ŋ ba bi lan ŋu ba gaat Nuääri tin kɔn ti kä Maiwut bä kɛ jak kä wä ko̱r. Ko bikɛ nyieny kɛ Nuääri kiɛn tin kɔ̱kiɛn tin ti kä kumɛ SPLA-IO kiɛ ŋu mi bi tuɔɔk. So nɛmɛ ɛ mi ti thi̱n. In another information, kɛ go̱r kɔn banɛ ti kɛ ŋic kä mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Ɛ wa puɔ̱nydɛ ɛn kumɛ mɛn te rɛy wec kä Maiwut kiɛ somewhere, ɛ wa tëëkɛ ti ŋuan lat kɛ rɔ̱diɛn thi̱n lo̱ŋ te rɔl tëëkɛ thi̱n. Kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ku ja̱a̱ŋ ku kɛn a drive kɛ jɛ. Ba ji̱ force ɛn ɣöö wä näk Nuääri ku kiɛ wä läni nɛmɛ. Kä jɛn ɔ dɔ̱ŋ ci tekɛ that mission an lat kɛ ni dee ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Ti kɛ ɣöö derɛ ma derɛ no̱o̱ŋ Nuääri ci go̱r ni ɣöö dee community du dee jɛ displace. But ɛ wa ba ji̱ ji̱ pressure ni ɣöö a gaat ɛ kä wä ko̱r kä jɛn ɔ wi̱ny nyieny ni ji̱n kɛ Nuääri ku. Ci dee mɛn cɔɔdɛ lat kä Luŋ Cuk ci kɔn nɛni ri kɔn ŋɛ nyieny ɛnɔ kɛ Nuääri kɛnɛ Nuääri. So ci Kiir Mayardit cɛ di diaal kɔn dɛr lat kɛ ɣöö bi Nuääri bɛ kä da̱a̱k cɛ kɛ thuk already. Ci Nuääri cikɛ tekɛ ŋu, cikɛ tekɛ dɛr. So kɛ kɔr gua̱thɛ wee nhiam bi kɔn ko̱r ŋuan banɛ kɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ ni kam Nuääri kä ro̱diɛn ɛn ɣöö SSPDF kɛnɛ SPLA-IO kiɛ buɔ̱n ti kɔ̱kiɛn kɛ right now tëëkɛ buɔ̱n ti kɔ̱kiɛn ti ci bi raar within South Sudan kä kɛ nyiŋ Nuääri bä. Kɛ Nuääri tɔ̱tɔ̱ nyier kɛ Nuääri kɔ̱kiɛn, Nuääri kɔ̱kiɛn tɔ̱ nyier kɛ Nuääri kɔ̱kiɛn tin kɔn tin tekɛ pa̱a̱t ti go̱o̱l. Then ɣöö dee kɛn ro̱diɛn mat dee kɛ tekɛ one unity, and then dee kɛn Kiir dan näk nɛɛkiɛn tin ram dan näk Nuääri bukɛ kɛ helicopter näk kɛ chemical, dee kɛn man ro̱diɛn kɛ ɣöö bikɛ nyieny kɛ jɛ. But instead, go̱r kɛn ɣöö bikɛ ro̱diɛn näk kamnikiɛn. So mi ci kɛn ɛmɛ bɛcɛ. La woc kua̱r mi ca jɛ woc la thar la ja go̱rkɛ. But kɛn kɔaŋ cuɔr ale kɛn jɛ indicate kä message dan cɛ gɔ̱a̱r kä Eye Radio, kɛ ca gɔ̱a̱r kä radio Tamazuj kɛn media dial tin kɔ̱kiɛn. Kanɛ indicate. But simple cɛ lar ɣöö kɛ power mi ca kamɛ, a jɛn ɣöö cɛ lɛr jɔth thuan cɛ jɛ suspend. Thilɛ reasonable thing mi cɛ lat, but canɛ nɛn ni leaked information tin kɔn ca gɔ̱r la conversation dan mɛn ca leak online. Ɛŋa mi kucɛ lɛ lath online? That should be the question. Ram ɛmɔ, dɔ̱ŋ dee kan i̱ diaal kɔn ca gɔ̱r wun dee lɛr juak dee rɛ ŋut kä wee jɛ continue kä bɛ la kuɛr. Kɛ ɣöö tëë raradiɛn mi li̱i̱ bä dee rɛ la kuɛr bä. Kɛ ŋäc kɔn competition tëë thin all the time. So nɛ mɛ ɛmɛ lɛt. So mi ca ji̱ force kɛ ji̱n ram mi la nuɔ̱ɔ̱r ci ja go̱ri. La ja go̱ri nɔ, let me work freely. Cua force, cua jakä ben ikɔ kiɛn bä kɔ lat jiɛk. Especially mi ji̱ ram mi ti kɛ power. So mi ti kɛ power ba ji̱ force radiɛn mi leny power nɔ lɛ ni mi cie look, and then ba ji̱ cu woc mi cia nɛn. Ɛn wä ba jal wi̱ny na ci kɛ thurbil, it wer nɛ, wer nɛ. That is not how things should be done. La raan derɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛ community dɛ. Duɔp derɛ mal nuŋ thin derɛ jɛ lat. So ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ Kiir Mayardit go̱o̱r ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ däk, kä jɛn duɔth yɛn kɛ right now mi ci lɛr juak cɛ jiɛn kä kuäär, so dɔ̱ŋ bä kɛ kuäär din bi kɛn a kuany kuäär ɛn bä rɔɔdɛ liŋ kɛ community ɛn daanɛ ti rɛy wi̱c kä Maiwut. Ɛnɔ. So nɛ mɛ, ɛmɛ di thin mi dee kɔn ɛ ŋa̱c. Information ɛ dɔ̱diɛn mɛn dɔ̱ŋ go̱o̱r ɛ di ɛ nyuak kɛ kɔn kɛɛl. Ɛnɔ, canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn kɛ Nuääri, ɛnɔ, ti lo̱k kɛ Nuääri, ɛnɔ, kɛ Nuääri tɔ ci riɛn mat kɛɛl kɛ Kiir Mayardit, alo kueth kɛn Nuääri online, alo mi ci raan wä ruacɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö Kiir a ram mi jiɛk bi kɛn kueth. Mi ca lar ɣöö Nuääri gaŋ rɔɔdun bi ram mɔmɔ bɛ rɔɔdɛ ɣöö jiɛc bɛ ji̱ kueth ɛn ɣöö ji̱n go̱o̱r jɛn ɣöö bi gaat Nuääri bi kɛ li̱w. Gaat Nuääri ca coy ni kɛ thi̱n. Gaat Nuääri ca cum ni kɛ thi̱n mɛn bia ŋa̱c yɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱ thil ram mi cuɔm kɛ i̱ wer ko̱o̱r kiɛ lat mɛn da̱a̱n lat i̱ ɣöö la ŋi̱c in jɛn ɣöö rɛy derɛ jɛ mi ɛ Nuäär mi dee Nuäär dee kɛ gaŋ. Mi cɛ tuɔɔk gua̱a̱th da̱a̱n ti thi̱n dee rɔɔdɛ dhil gaŋ. Cia jiɛn ni na bi raan bi ma̱a̱k dhɔrɛ Nuääri kɛ la ma̱a̱k kɛ dhɔr yɛn ɔ. Dee ri bar rɔɔdu kiɛ dee rɔɔdu gaŋ. So yɛn i̱ diaal kɔn in dɔ̱ŋ te against Nuäär in kɔn tin ruac ni ciaŋ ko dee Nuäär dee kɛ rɔ in luäŋ. Yɛn i̱ tin kɔn in dɔ̱ŋ dee lar nɔ dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ŋuak ko di Nuäär dee ri look. Ti gua̱a̱th dan ti thin kui̱c mi lɛ rɔɔdɛ dee wi̱c. So dee wi̱c mi lɛ rɔɔdɛ thin nobody know. Kɛ ni ti kɔn in ti thin ŋäc mɔni ɛn ɣöö ciaŋ wee di. Anyɔŋ ŋäc yɛn tëë ti ŋual kɔn ka nɛn kä social media. Li̱w li̱w kɛ na thɔŋ mi. Wa yɛ go̱r dee wee dun kɛ mɛc. Di yɛn bar rɔ wala dee yɛn go̱r di yɛ run com di yɛ run gaŋ. Di yɛ jɛ wee di yɛ run gaŋ. So mi ji̱n ti against Nuäär in kɔn ruac kɛ dee Nuäär in mat dee Nuäär in gaŋ. You are very wrong. Mëë dan ca kɔn nɛ kɛ 2013 ŋu mi ci tuɔɔk ɛn ca kɔn joc. Nɛ diaal cik riɛn bar ti kɛ bi ni dhɔr Nuääri. Ŋa̱n ti kɔn dee gaŋ na ɛ Nuäär White Army. Nuäär White Army ca jiöŋ kɛ wiaa ko̱r ŋäc kɛn jɛ ni wä ba kä displace rɛy ancestral land. Mundiɛn ala mun guandɔɔnikiɛn ba kä joc thi̱n. So what is the option for them? Option diɛn wä bikɛ mun bi kɛn ɛ gaŋ bi kɔkiɛn bi kɛn kɛ gaŋ. Any oppressor mi ci ben mi bikɛ bi nɛk dhɔriɛn ci kɛn dee biɛt dee kɛn ɛ dhil go̱r ni bikɛ riɛn gaŋ. So mi tin against mi ce̱tkɛ nɔmɔ, what is the difference between you kɛn ni diaal kɔn nakɛ ni ti kɔn la Nuäär? Thilɛ yɛ different jɔ. Ala ji̱n mi ci position ci jɛ jek bi lar ni Nuäär ci rɔ dee gaŋ, you are very wrong. Nɔmɔ mi cuali di ɛ dɔɔri jɛn ki stupidity. Kɛ lar jɛ ni Nuäär ɛ rɔɔdɛ cɛ gaŋ, ɛ Nuäär ɛ ji̱n nakɛ lɔr ɛ baŋ. Ŋam mi ci lar ni na wä koth thil ram ci lar, but raan la ŋi̱c jɛ ni cɛ bɛc. Mëë dan mëë ci ko̱r mëë tuɔɔk kä Jubɛ ni raan riŋ thil ram ca jiök ni ji̱n jiɛn piny kä jiɛn kä Jubɛ. Anybody la go̱rɛ direction bɛ jiɛn kɛ jɛ, bɛ jiɛn kɛ jɛ. Then ɔ dɔ̱ŋ bi yɛn wä against ni tin kɔn tin dɔ̱ŋ dee Nuäär dee kɛn kɛ gaŋ ko̱r ti yɛn kɛ position ni. Ɛnɔnɔ mi nɛn yɛn mɔn tämɛ Kuaŋ Cuɔr a lɛ jɛ la kuäärä ka Upper Nile. Ɛn cɛ Nasir däk, you guys are happy. Manikun, guanikun ka kä refugee camp. Do you feel okay? Ji̱ rɔn wä ji̱ ran. Nhɔk mi dan lat kɛ Kuaŋ Cuɔr a lɛ. Do you feel happy about that? Gua̱th mi Doctor Gai Kok jathin ɛ governor. Cuc na cia nyɔc dan tuɔk kä Fangak cia jɛ nɛ. Liw liw na kɛ jɛ na kɛ na mɛn jɛ bɛ. Do you guys feel happy? Yɛn cin wec kɛ rɔ in dee gaŋ. Kɛ kua̱r tëëdi ti ci rɔ̱ diɛn ŋäc ɛn ɣöö ti kɛ na. Ji̱ ram ɛmɔ puɔ̱nydu, ji̱ ram mi tëër mi ci guic ɛn ɣöö deri cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Nuɛri mɔ. Ala walɛ, ɛ walɛ. Run deri car kɛ mɛn ti nhiam run, kɛ run thil ram ŋäc ɛn. Deri guic ɛn ɣöö ti kä right side ɛn walɛ. Alo ku yɛn Nuɛr ku yɛn kɛ näk, juɔ yɛn kɛ, bi rɔ guic ɛn ɣöö ji̱n strong. But kui̱ jɛn ɣöö näk ni do̱ru. Do̱ru näk jɛ kɛ ku ja̱ŋ ku support. It's better di cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ni di kɔn la nɛɛku. Dhin ɔ bu lar ɔ i̱ yɛn i̱ ta̱a̱ nɛn ram mi ca kok kɛ yio̱w kɛ ram mi kan kok kɛ yio̱w, they different. Mi moc kɛ ji̱ yio̱w ni ɔ nɛk nɛɛku ɛn tɛm nɛn Nasir, Nasir ŋut ithin tɛ ko̱r ja thin kɛ luŋ cuk. People are fighting there. Kɛ Nuɛri kam ni kiɛn. Nuɛri kɔn cɔl kɛ Nuɛri kam ni kiɛn kɛ Nuɛri kɔn ya kok kɛ Kiir Mayardit. Bia ti dial bia kɔn naŋ kä politic mi la duŋ cieŋ dee kɔn la ni dhɔran dee nɔ bi yɛn go̱r ro bi Nuɛri nɔ bik nyin kam ni kiɛn. La ram mi mɔ mi ku yɛn a support kɛ lɛ mi jiɛk la wä dɔŋ guayɛ. Mi gui yɛn a ni wä lɛ mi cɔɔdɛ lut la yɛn a wä dɔŋ guayɛ. So mi kua na kua mani kɔn kua displace kɛn guani kɔn wa cieŋ ni rɔ bi ji̱ kɛŋ. Nɔnɔ kɛ run dial. Do you guys feel happy? That is why nɛn kɔn iti ŋuan tämɛ gat ti ŋuan ŋuɛn jiɛn kɛn wä kɛn kä Europe wä kɛ kɛ rɛ yieri. Do you guys feel happy? Ɛn ɣöö bi tɔ̱tɔ̱ bikɛ tuɔɔk kɛ ɣöö cieŋ cɛ jiɛk bi rɔ bar bi go̱o̱r ci bi lɛ tɛŋ gua̱th ɛn ji̱n mi jiɛn dhɔrun dee ni ɣöö ci cieŋ cɛ jiɛk so bi rɔ woc bɛ bikɛ lɔ duɔth thi̱n. What if thilɛ ji̱ another alternative mi tek ji̱ mi deri lɛ jiɛn kɛ jɛ bi rɔ kual gua̱radiɛn? Ɛn deri ŋuɛn deri do̱r deri gaŋ. So mi canɛ wi̱c canɛ pa̱ny piny ɛŋu mi bi tuɔɔk? Ciɛ mani kɔn in thil passport ni thil certificate ni ti dee raan dee la dee ri jek jɛ. Ɛŋu bi kɛn lɛl kä dho̱rkiɛn kɛn kua la wä joc thi̱n ɔ. Gua̱th mɔ dee kɛ pur kɛ bɛl thi̱n dee bɛl dee kɛn bɛl dee kɛn kɛ cam. Wa kɛ displace ɛ ja̱ŋ ti kɛ dho̱rkiɛn ti manikiɛn ti kɛ thi̱n kɛ gua̱nikiɛn thil ram mi ku dho̱rkiɛn ku kɛ yar. But ba dho̱ran ba jɛ bi destroy gua̱th mɔ kɛ yɛn to you guys are supporting ni ti content kua ja̱ŋ kua kɛ support. Are you guys okay? Kɛ yɛn normal human being? Go̱r yɛn car mi gɔaa. Jiäk ni ɣöö run dɔ̱ŋ bi raan bɛ malic bɛ jɛ wä lar kɛ gua̱a̱th ɛn te nhiam ɛ ca malic cɛ wi̱cdɛ bɛl. You know, ji̱n mi lo̱k yɛ mi nyirɛ cu Nuer community cu lo̱k kɛ nyirɛ, nyirɛ puɔ̱nydɛ simply. Mi go̱o̱ri jɛ lar i̱ ji̱n ɛ lo̱k ji̱, but cu ji̱ Nuer community bi Nuer community bi ba̱ny piny kɛ ci cäŋ kuɔth ci jɛ lo̱k kiɛ lɛr ji̱ jɛ. You know, ci cuɔ̱ŋ ɣɔn mɔn. Mi lo̱k Dak Riek Machar cu Nuer community bɛny piny bi wä mat kɛ ja̱a̱ŋ bi kulɛ luny jɔk kɛ jɔak jɔak bi Nuer bi kulɛ bi näk. After that bi lar ni ɣöö yɛn i̱ ŋu jak yɛn ŋuɛ̈ni ja̱a̱ŋ nak kɛ mɔni. Ŋuɛ̈ni bi yɛn kɛ ɣöö bia kɛ bi lɛl, bi yɛn kɛ ɣöö bia moc kɛ kuän, bi yɛn kɛ ɣöö bia moc kɛ ti dee yɛn kɛ luäk kɛ kɛ wal bi yɛn kɛ ɣöö bia kɛ bi näk. Ala kuän, anywhere dee kɔn kuän dee kɔn ji̱k thi̱n ciɛ jɛn kuän ja̱a̱n la mɛn di̱t ni jɛn ɔnɛ. Ɛn ɣöö dak kɔn dhɔran dee kɔn gɔw bi kulɛ la run cop kɛ di tɛm ban dhɔran ban nyɔk kɛ mi ku kɔn biöl ɛn cɛ thil wee ci kɔn bi lɛ biöl ban cu cieŋ na outside ci kɔn bi lɛ cieŋ ni guäthin kɔn tin dɔŋ dee dhɔran dee ilat thi̱n. So ji̱n mi ci di dee wec ɛn daanɛ cu Nuɛri thi̱n diɛ wec jɛ deri biɛt kɛ wä dɔŋ deri kɛ jiök ɛn wec cua Nuɛri jiök ɛn wec cɔm rodun. Ala nɛ kɔn bi kulɛ buɔ̱m di banɛ kɛ bum di, then when you are discouraging them. Ram mi ti gua̱th mi bec kä ti kɛ wec mi deri bum kɛ jɛ. Right now ala social media ca ji̱ kɛ lɛ weapon ŋäc kɔn dialɛ jɛn mi yar kɛ kɔn kɛ jɛ juɔr. Ruac kɛn kɛ ruany ti bɛc bɛc ɛlɔŋ ni lɔcdun ca bɛc mi ci wä kä media ni ja̱a̱n kɛn tɛɛt mi ci wä wi̱i̱ kɛ ci lɔc cɛ di jath ɛlɔŋ mi ji̱n wi̱i̱ kä bɛr ci lɔc cɛ di jath gua̱th dan kueth kɛn wɛr thi̱n. Di feel happy. Di lɔc dɛr tɛɛt cɔl kɛ yɛ yɛn ji̱ mi̱eth nhɔk yɛn kuän kɛ kɔk yɛ ja̱a̱n. Di feel okay. Thilɛ ji̱ sympathy rɛy luaacdu ɛn ɣöö dee lɛ diɛɛr kɛ nɛɛku ti na̱kɛ cäŋ ku te rɛy hotel kä mɛ gɔaa mi̱thi kɛ kuän mɛ gɔaa ni kua thi̱n ciaŋ. Nɔnɔ math pi̱u ti gɔw ti gɔaa mi gɔaa rɛy tharayni di feel happy kɛ nɛɛku diaal kɔn in dee wi̱c tin cuc. Bɛ kɛn ci ko̱r ci tɛr kɛ kui̱diɛn. Ji̱n dee muɔɔr cäŋ jɛ ram daanɔ kuc muɔ̱ɔ̱n bä ku kɛ bäni. Ci jɛ nɔ deri cu support ni jɛ kä nɛy tin kɔn in ti kulɛ ti piny jɛ cɔy cuc kɛ kɛ, you don't care about them. Guic jɛ nɔ position is forever. Position is temporarily. La bi piny ɔ. La Kuoth Nhial tëë kɛ lät ti gööl. Dee gua̱n jiäkdɛ ni ti nhial in walɛ, but tomorrow bɛ ben piny. Bɛ lɛ bi guic kɛ nɛy tin kɔn tin cɛ lat ɛ jiäk. What do you expect from Nuer community? Mi ci ti jiäk ci ku lat. Ɛŋu guic mɔ dee kɛn lät kä ji̱ wen ci ben piny wi̱i̱ kɔm dan ti thi̱n. Kiɛ duɔp dan lät kɛ jiäk jɛ näk gaat kiɛn jɛ. Jɛ kɛ helicopter näk kɛ ni ciaŋ. Ji̱n thilɛ ji̱ gaat, guic ji̱ jɛn ɣöö ji̱n gaat kɛ bikɛ te gua̱a̱th mi kɛ lo̱k kɛ security ɛn thilɛ riɛk kɛ special. Ci diɛɛr ji̱n kɔ dee Nuer community derɛ gua. Just luac jiäkä. Mi car kɔn kɛ kui̱ Nuɛrä dee kɔn car agua kɛ duɔm dee kɔn nhiam kɛ jɛ. Ci kɔn dee car ba ji̱ kɔk. Ɛn ɣöö kɔakä ji̱. Bi bin go̱o̱rɛ däm muɔɔri, bikɛ bi näk kɛ nyiɛ muɔɔri, bi dhɔrun bi däk, bi go̱o̱rɛ bikɛ tekɛ refugee camp, bi kulɛ duɔ thɔŋ mi. Jɛn ɛn da̱a̱n ɛn cuali mi bec bec. Mi ji̱n politician kä ci diɛɛr kɛ Nuääri ku. Then bi go̱r ɔ bi nɛ kɔkiɛn bi moc kɛ yio̱w, 'cause right now ca guic ɛn ɣöö yio̱w mi ca i̱ moc kɛ yio̱w jɛn the only way out kä ji̱. Cɛ tɛm i̱ raan moc kɛ yio̱w dɔ̱ŋ dee ci ruac against Nuer community, dee Nuer dee kɛ cu pɛl kɛ ji̱ kɛ yio̱w kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Then kui̱ci consequence te nhiam ɛn ɣöö lät ni jɛ, lät ni ti jiäk kä nɛɛku tin kɔn la Nuer. So go̱rɛ jɛn ɣöö dee raan dee rɛ car kɛ duɔ̱p dan dee Nuer dee wä nhiam kɛ jɛ. Mɛn dee diɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi can yɔ ŋa̱c ɛn ɣöö cuc kɔn kä Nuer cikɛ ta̱a̱ dan can ɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö lat ɛ kɔn jiäk kɛ jɛ, ja̱a̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn la Nuer tin mat kɛn kɛɛl. Question ɣöö nɛnɛ mi ci raan ca jɛ ku woc run, let's say kɔaŋ cuɔr alɛ ca jɛ woc, ca nɛy ti kɔ̱kiɛn ca kä woc, nɛy ti kɔn nak kɛ kɔn. Ɛnɔ, kä ci Kiir cɛ kɛ woc kɛ Kiir la ji̱ a use ɛ gua̱th dan ɛ ji̱n useful, gua̱th dan ɛ ji̱n strong, gua̱th dan wi̱i̱ kɛɛl. Bɛ ji̱ use, bɛ energy du, bɛ jɛ yar, ɛnɔ, bɛ ji̱ use against your people. Bɛ ji̱ moc kɛ all the power that you need. Bi rɔ feel ɛn ɣöö ji̱n ram mi mɔ tekɛ super power. Lo ji̱ ram mi di̱i̱t mi leny ni diaal. Kɛ ɣöö ti kɛ dec ni, ti kɛ kuak ko̱o̱r, anything mi go̱o̱r jɛn ɣöö deri gua̱n tɛɛr deri jɛ crush kɛ jɛ, you know, tëëkɛ ji̱ kɛɛliw. So gua̱thɛ dan in ci luaŋ ni cɛ wä thil. Do you think bi remain in that position? Bi tɛn gua̱th mɔ mɛn cɛ kami. Ni wä ci bi te thin. Ala ji̱n a ciri kɛ employees, ji̱ ram mi ca employ ni jɛ. So when ci ji̱n ram mi mɔ weak, you know, ci exhausted, ci thil mi dɔ̱diɛn mi lɛ lat. Ci lɛ tekɛ ta̱yɛ dan ɛ tekɛ ji̱, ci dɔŋ cɛ ben. You cannot even see well, you cannot even see clearly. Riet ku tin kɔn lat i̱ gua̱ckɛ. Guic jɛn ɣöö bi ji̱n useful kä Kiir Mayardit, ci ji̱n bia useful. Ba ji̱ woc kä ba gua̱di ba muc kɛ raradiɛn. Ba ji̱ yuɔr thɔŋ mi thil ram bi lɛ diɛɛr kɛ ji̱. Ko ci tam du cɛ teti cɛ thuɔ̱k. Kiir use ni Nuääri ci ja̱ŋ kɛ ko bikɛ gɔw. Ji̱n ci car kɛ tëkɛ ti nhiam kɛ dɔŋdu kɛ ta̱a̱ dan bi ti rɛy Nuääri kɛ jɛ. Kiɛ bi wä dɔŋ rɛy juɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛn ta̱a̱ dan ca jek. Right now ni tëë kɔn dee ca di jek ca kɛ lät kä Nuääri. Nyuur ram mi dhɔr bitdɛ, but ci Nuääri ka jiök ni wä cia mi jek ca jɛ lat kɔn ti kɔn kɛ mi la kɔn a lar ni wä bi Kuoth a ko̱o̱k guic gua̱th dan tëë thi̱n. Ɛn ciaŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ, of course tëë thi̱n kä kɔn la kɔn a mal a lar a pɛlɛ. Ɛn bi kɛn a ko̱o̱k jek kɛn a Kuoth kä jɛn a cɛ yɛ lat a jiäk kɛ kɔr gua̱th mi bɛr. Thilɛ kɔn court kiɛ gua̱a̱th mi ba jɛ luk thi̱n gua̱a̱th dan cɛ dueer kɛ cɛ wä ku thuk cɛ ku dɔŋ cɛ ku thuɔk cɛ ku bi nyuur. Ca ram mɔ ca jɛ bi lɛ thiec ba jɛ päl ba pal a jɛ kä bi gua̱n bi kɛn ku lat kɛn Kuoth Nhial. While kɔn pany kɔn ŋäc kɔn dueer kɔn i̱ ram mɔ cɛ kɛ lat cɛ kɛ lät kä kɔn. So ci kɔn bi lɛ care that time. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ, nyuɔth jɛn ɣöö ŋäth kɔn Kuoth of course, but mi cɛ ben kä ciaŋ mi cɔɔdɛ lot ram ɛmɔ dee jɛ luk kɛ jiäk diaal tëë kɔn tëë cɛ lat. Näk ɛ näk ɛ na kɛ ɣöö riɛmä ciɛ riɛm baaŋ. Ɛn mi cɛ jiɛn tämɛ ca moc kɛ helicopter wä näk Nuääri kiɛ ta̱a̱ kɛ yio̱w ti kɔak ɛ na kɛ kɛ kä bä mi ce̱tkɛ nɔmɔ bä jɛ lat. What do you think? Dee ram mi gɔaa? No, ɛ mi jiɛk. Nɛ puɔ̱nydɛ bɛ ben la curse kä. 'Cause ɛ mi ci ɣɔr ɛ lot. Dee kulɛ cieŋ i̱di. Mi ci mi jiɛk mi ci nɛmɛ cä jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɣöö wanɛ kä wa kɛ nɛ kɛ ɣöö ca moc kɛ yio̱w. Nɛ bä gua̱n tɛ̈r bä jɛ ɣöö crush kɛ ɣöö dɔ̱ŋ te nɛ kä competition. Dɔ̱ŋ te position mi go̱o̱r nɛ. Ci kɛ some position kɔn kam kɛ kua̱r kɔn kɛ jɛn this time. Ci kɛ position te health. Thil pual pua̱ny mi te thi̱n. Kam kɛ kɛ position tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ näk. Jɛn mi nɛn yɛn a tämɛ la kɔn bi na nak ba kɔn bi bok. Nɛri kɔn kua direction kua jɛ thop kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö ci kɛn diɛɛr. I don't know how other Nuer people think about Nuer community kiɛ Nuer society. But kä ɣä guiɛ jɛn ɣöö kɛ kɔn nation kiɛ do̱r mi dɔ̱ŋ dee kɔn ro̱o̱dan sacrifice kɛ ɣöö den do̱ran den jɛ lät ikä. Kɔn do̱r la lat kɛ ni jɛ kä ce̱t mi ca tok ni walɛ gua̱n dɔɔni kɔn, man dɔɔni kɔn, ɛ ben kä gua̱n ni kɔn kɛnɛ man ni kɔn. So mi tëë ram mi mɔ mi ci rɔɔdɛ bi cɛ jɛn tämɛ. You know, dee ran ŋa̱c jɛn ɣöö ram mɔ mɔ, in the beginning kɛnɛ kɔn cak lo̱o̱ Nuɛr. Kɛnɛ cak ni ɣöö bɛ ran bɛ Nuɛr bɛ kɛ lät ikä. Alo dee ran dee thi̱n ci rɛ mɛn ŋäc kɔn kɛn most of our politician rɛy Nuɛr dee kɔn jek ni ɣöö thandiɛn. Mëë dan cuŋ kɛn kɛ kɔn kɛɛl, but mi ci yio̱w cikɛ ben ca kɛ use. Ci kɛn ta̱yɛ dan ku kɛn lät kɛ jɛ. Even what you say yesterday, you cannot remember today. You just seem like thil mi ci lat pan. Kɛ ɣöö Kiir cɛ diɛɛr kɛ mi jiɛk i̱ ci lät kɛ jɛ pan. As long as bɛ ji̱ use bi nɛɛku bikɛ näk ni kɔn la Nuɛriku, that is what matter kɛ jɛ. So kä ji̱ ŋu la matter? Is it money or life of your people? So go̱r kɔn ŋu Go̱r kɔn guec mi gɔaa kä tin kɔn la̱t kä rɔ̱diɛn. So jɔw mɛ jɛn jɔw dan ɛn go̱r ɛn ɣöö dee nyuak kɔn kɛɛl. Ɛnɔ, ɛni go̱r ɛn ɣöö bi lɛr ti kɔ̱kiɛn tin bi kɛ nyuak kɛn ti kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel, kɛ ɣöö bi ruacni kiɛ lɛr kɔn la̱t kä rɔ̱diɛn bi ka liŋi. Nuɛr canɛ jal kɛɛl, kɛ ɣöö kɛ kɔn kɛɛl. Kɔn ci go̱r ɣöö bɛ tekɛ rik ti ŋuan ti banɛ lɛt kä rɔ̱dan. Kɔn ci go̱r ɛn ɣöö banɛ li̱w bä. Ɛnɔ, canɛ go̱r jɛn ɣöö gua̱n tɛr, ɛnɔ, banɛ jɛ nyuak kɔn diaal kɛɛl. Ban mi wä kɔn wiaa wä thi̱n go̱o̱li, ci kɔn gua̱n tɛr, ci kɔn bi luäŋ kɛ mi juɔc kɔn ɛ rɛy dhuaaran. Ɛni canɛ jal kɛɛl, bia tekɛ mal, ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyak, ɛn walɛ, a cäŋ kä ŋuan, kä pay.